Malawi Camera. Nde kodi panopa chipani cha Congress yang'ane ndani nde Odya Zake alibe mlandu kumakhazikitsa chipani tsiku la lero kapena to makhazikitsa ndondomeko imeneyi kwaukuluso nkumayang'ana kuti amene amatitsatira ku UDM alipo angati so waliyonse uyakulira chiyakhe walija mlandu na munthu tili pano chabwino pa 17 November 2024 ndi tsiku limene chipani cha UTM chinapita ku convention ndipo tonse timayembekezera kuti Michael Usi akapikisana nawo ku convention kunzuzu kuchisanga complex koma sana bwele yaya as a matter of fact anali mdziko la kunja ndipo chichokereni akatswira ndala akhala kulankhula zosiyana kuti kodi nde Ausi atani unayamba nkhani imene ileya ya relevance ya Usi. He is a relevant man now. He is a vice president of Malawi. Now he is launching Chipani chimene cha Odya Zake alibe mlandu. Observation yako? Yeah, nkhani ndiyo kuti he is relevant now as a vice president. So pano noti ufuna tilowe nokundale zenizeni. Anthu wasakukoshani, anthu wasakukoshe kwa abwelatu na nkukume wani. Ya apapa ano ndi pamene tufuna noti yambe no ulendo tuone kuti kodi ulendo wa relevance yawo notsopano kundale ngati munthu okhazikika ndi wotani. Mene Dickson ananenera kuti kunyambadwe mu anakhazikitsa ndithu movement imeneyi pano kukhala ngati chipani cha ndale tsopano ndiye kuti noti kubwera no kwa relevance yeniyeni ya Ausi no ngati kundale sinanga akuchoka ngati anali president ku chipani cha UTM atachoka kutachitika ndithu imfa imene ngozi imene ija ya ndege tsopano apapano tsopano akukhalano ngati kuti ali ndi chipani chawo chimene mwina ma negotiations akuchitika pakadali pano pamene tikuyandikira ku chisankho cha pa 16 kuti nawonso Ausi akhoza kupita nawo akhoza kupita nawo ndi chawo kuti yayi nanenso ndithu sine munthu wamba ndili mchipanichi nde relevance imene ndikuyitchula ija kuti nawonso ali mchawo chionetsa kuti yayi ineyonso ndili mchipani sono mafunso ochuluka amene amabwera amene tipemphe Ausi kuti atiyankhe pano ndokuti kodi ku UTM kuja sanapita kukapikisana nawo mwina chifukwa chani ngati amafuna ndithu utsogoleri ku chipani china chake koma chifukwa chani anaganiza zokuti abwere pano ndi Odya Zake alibe mlandu anatero kuti anathamangitsidwa koma ukamalankhula ndi anthu a UTM nawo amafotokoza kuti yayi sanapite ku convention komanso sanapereke nawo ndalama yokuti akapikisane nawo ku convention so ndikukhulupirira zokuti akabwera lerolo amasuka ndi kutifotokozera china chilichonse chokhuzana ndithu ndi zimenezi. The stage is set. Pano tikhale ndi kuti tikumva kuti kodi Dr. Michael Usi atibweretseranji ticheze ndi anthu tsopano kuti choyamba mayi tikudziweni. Agnes Mapondera Lumbadzi. Mwachokera ku Lumbadzi. Ku Lumbadzi tu sipano pali phazi kufika ku Lumbadzi. Zonadi bwana. Inu ndinu membala wa chipani cha Odya Zake alibe mlandu kapena zikukhala bwanji kupezeka kwanuko? Ine ndi membala ndipo ndine chair wa gulu la Zayawe ku Lumbadzi. Ma structure a chipani cha Odya Zake abwera solid. Amene watu afikatu sipakale kwambiri koma angofika ndi moto. Ndipo ifeyo ngati anthu ineyo ngati mayi ndikuyembekeza kusintha kwakukulu mu chipani chimenechi. Muchokera chipani chanji? Ndinali ku chipani cha Afford. Mwachoka kumene kuifua chani? Ndachoka kumene chifoti kulibe tsogolo. Ndaona kuti tsogolo lili ku Odya Zake alibe mlandu. Chifukwa pano pa kuti kakanisa zinthu zadula kwambiri pamene ndikang'ana Michael Usi ali ndi tsogolo la pamwamba. Mota amene ife tilinawo ndipo tikuwavotera ndipo voti yanga ili m'manja mwawo. Mutero? Ndithu ndi lubambo. Chabwino tathokoza mayi all the way from Lumbadzi. Zikoma kwambiri. Tathokoza. Ya mayi amene wachokera ku Lumbadzi tichezenso ni Nyamata bwana mwachokera kuti. Ine dzina langa ndine Laston Stoko amene ndichokera ku dera la Msunjwe eka lolo. Ndabwera kuno chifukwa cha Michael Usi. Chifukwa cha mfundo zawo zokoma mtima zimene ndikopa mtima ine kuti ndiwalondole. Okay, mfundo imene mukuti njokopa mtima ya Michael Usi ndi chani yomwe yakubweretsani kuno ndikuona mulibe makakali wonse mwangobwera pa. Zikomo kwambiri Alex Banda ndimakunyadira kwambiri. Mfundo ya Michael Usi imene ndikopa mtima ine ndi yakuti nyokomera anthu akumudzi anthu amene kupeza kwathu nkovutikirapo ndipo Odya Zake ulibe mlandu
aoneka kuti alitenga anthu ife kukhala anthu ofunika kwambiri mdziko lino la Malawi. Ndipo ndili ndi pempho kwa Dr. Michael Usi kuti ngati chipani chawo chitakhala kuti chikhale ndi mphamvu chonchi nikulowa mu mgwirizano, apange mgwirizano wa nzeru ndi chipani chofunikira bwino kuti dzikoli lidzalitenge bwino, anthufe tidzasangalale. Iwe ngati mnyamata ukuyembekezera chani ku mfundo za Dr. Michael Usi? Pali zambiri zomwe achinyamata chifukwa tilipo ambiri kuno ku Malawi. Alex, zokoma ndi zambiri, zoyembekezera mwa Michael Usi ndi zambiri. Ndipo zimene toyembekezera ife kwa Michael Usi ndi kuti nyengo zathu ife achinyamata zisintha, nyengo zawo kalamba zisintha, komanso kanthu kachiro zakumudzi zisinthaso. Chabwino. Ndithu. Tokoza. Mmene tikuchezera ndi anthu osiyanasiyana pano pa Masintha Ground kuno ku Lilongwe. Tili mu mzinda wa Lilongwe, anyamata, amayi, asungwana ali pano. Ine ndikudziweni mayi? Ine ndine Sakina Daudi, ndimakhala kwa Ngona. Kwa Ngona. Ndipataliso. Kwa basi. Koma chipani chikukhazikitsidwa lero. Koma makaka mwapeza kale. Kwa basi chipani nayamba kalekale, ndipo timachikonda makaka tinawo kuyokera kalekale. Lero ngakhala kukhazikitsa chipani komabe chichosaliracho chokwanira. Eru. Nde agilini aja mwasiya kulifana la agilini poya. Agilini aja nasiya kaye nyumba, ababa sabalo kukhazikitsa chipani cha nyuwani, saluso za nyuwani. Chiyembekezo chanu nchotani kuchokera kwa Ausi? Ife chiyembekezo chathu amene Ausi timakonda, chifukwa choti amene Ausi ndi president odekha, ndi president makamaka ife achizimayi amatikonda. Amatikonda ife makamaka ife achizimayi, ndi timankonda kwambiri, ndipo ula tisesonkhano timafoka. Tizakhala naye mpaka na mtundawo tikafike naye kokavota. Ausi ndi vice president pana kukhazikitsa chipani, muli chiyembekezo kuti akukayima ndipo voti yanu ili kwa iwo? Ndipo voti yanga ulo banja langa nimaliuza kuti ife ananga banja langa abambuleti kapeseni saponi Michael Usi. Ife Michael Usi ni munthu oti ni president odekha mtima, alakha president odekha mtima, oti akhoza kuti samala ife azimayi. Munalembetsa? Kwa basi tonse ndalembetsa, nyumba mwanga nimwa mavoti 10 onse tukavota. Banja lanu anthu 10? Anthu 10 tukavota. Ya itathokoza mayi. Zikoma kwambiri. Ya amenewo ndi mmodzi mwa amayi. Tikupitirirabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana. Ndiye tingoona anthu akubwera ndi madansi kuno. Kuli madansi sakugwirika anthu ena, ndekuti kuli chimwemwe. Tikuti nkoke tu pandale pano. Tipeze mpata kuti taone akamaliza kuvinaku kuti ticheze nawo. Chimwemwe chili ponse kuno kukhazikitsa kwa chipani cha Odya Zake alibe mlandu kuno ku Masintha Ground. Mayi ndikudziweni, chimwemwe ndikudziwa chafika ponse. Dzina ngani Nesteria Yinkonda limakhoka walewani. Mwachokera kwa walewani kubwera pano pa Masintha. Chakukoka ni nchani? Basi Michael Usi angonditenga mtima ineyo. Kuti ine mukuoneka tu ni madansi anu. Inde Michael Usi wachinyamata wathu. Ndithu. Nde chidwi chanu kapena mfundo zomwe zakukopani kuti mbwere pano dansi yosatha kucheza koma iyayi muchitabe madansi? Ife limene yatenga mtima chifukwa tikuyembekeza kuti Dr. Michael Usi akadzalowa mboma zinthu zizasintha. China chilichonse chathu chidzakhala chabwino, tidzapeza ntchito pano sitikugwira ntchito tumangokhala, ndi tidzayamba ntchito tidzapezanso chithandizo chokwanira. Chabwino ndathokoza. Mmenemo ndi mmene tachezera ndi anthu ena madansi ndendo sakutha yayi. Kucheza naye munthu koma yayi akupezeka zoti sakukhazikikabe yayi, akuchitabe madansi. Nimpase Leya malekano kuti yayi achezeko ndi anthu awiri atatu. Leya wakhala ukuyenda. Ndikukhulupirira kuti wachezaso ndikuona malo aja omati yayi anthu akubwerabe upitirize kucheza nawo. Chabwino ndathokoza kwambiri nzanga Alex. Ndi mmene tanenera muja kuti yayi zonsezi zikuchitika pano pa Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe, pamene Michael Usi akhale ndithu akukhazikitsa Odya Zake alibe mlandu pate. Ndi mmene wafotokozera Alex muja kuti yayi pano pali anthu ndithu osiyanasiyana, anthu adakabwerabe ndithu, tikuyembekezera kuti nthawi ina iliyonse Dr. Usi akhale akubwera pamalo ano. Nde pali anthu osiyanasiyana, mukudziwa inu mmene zimakhalira zimachitikira ndithu anthu akamakhazikitsa chipani chawo. Nde tifuna tingozungulira ticheze ndi anthu timve kuti kodi chiyembekezo chawo ndi chotani pa tsiku la lero. Muli bwanji? Ndikunoka inuyo. Amenya yonse tu ya
ausi kuchita kuyikira kampango kake kwa basi mukuyembekezera zotani ifetu tikuyembekezeratu mfundo za ausi zabwino mfundo zawo zokonda anthu osauka yetu chifukwa chake tikusatira ausiwa yetu tambasulani bwinobwino chimene chakubweretsani kuno ku Odya Zake alibe mlandu nkuchita kuvalira chonchimu nditani mfundo zake ziti zimene zakupirani mtima ausi ndi mtsogoleri amene akukonda anthu komanso ni mtsogoleri amene wakhala akuthandiza anthu osauka mmuzimu ndipo tikutha kuona kuti ausiwa atangokhala kuti ndi mtsogoleri wokuti atenga boma ausiwa ku Malawi kunoko atisinthira zinthu zambiri ndipo zinthu zambiri zikhala pabwino. Ino munajoyina liti Odya Zake alibe mlandu? Inetu Odya Zake itu ndajoyina pachiyambi ndachita kuyamba nawe umene chimayamba. Chaka chanji chimenezi. Odya Zake itamuyamba chaka chathachi koma panopa ndi pamene ino chikufalikira ndipo chilibe napaliponse. Ehetu. Poyamba pa munali wa Chipani chanji. Masekatu. Andasekelera. Masatira kapena zandalezi. Inde ni masatira zandalezi poyamba ndinali ku Chipani china chija koma titaona no chigwirikiti mene chikuyendera tinaona kuti akoma tasatira ausiwa. Ehetu. Pano pa chimene mukuyembekezera chani kuchokera kwa amaiko usi ife tuli kungoyembekezera mfundo zawo zabwino kuti sinthira Malawi imene alili chifukwa tikaonesesa Malawi anthu ambiri akuvutika koma tikutha kuona kuti ausi atakhala pasogolo zinthu zambiri zikhala zili bwino. Mmene ali pambuyo musinangali mboma akulamulira nawo bomali Odya vice president ndemu kuti zinthu sizikuyenda bwinonso mbomali zikuyenda bwino chikuyenda bwino chani mukufuna ausi chifukwa chani tatifotokozereni motambasula bwinobwino pamenepo ausi ni munthu wokuti wachikondi oluzanisa ndiye tikutha kuonabe kuti ausi wakangokhalaso pasogolo zambiri zikhala zikuyenda bwino motakhala patsogolo ausiwa pa Chipani chimenechi zimene mukuyembekezera tidakachezabe ndi anthu timve kuti kodi chiyembekezo chawo ndichotani pano pa masintha ground mumzinda wa Lilongwe. Amayi tabwerani tayandikirani mwachita kumenya yonse pang'ono pokha akuti akuopa tabwerani soni nanu mwachita kuvala katisheti kanu kabwino ka Bob Marley zina ndani zinanga ndine inenda yoga ku Lilongwe kuchigwirizana zinanga ndine ha Maganga ndabwera kuno ndizilogiro zake za usumama pangeri kama muona marikiro amapita kwa anthu okalamba lowa nyumba yosamwenera nkukhala asi ndikuyeza na anthu okalamba pamene pa president tena sanamba apangako komano iye akutipasa chilimbikitso kwamba ndi munthu osasankha kuti alese akumutenga mtundu wake wa Malawi kuti ndi mbele wake. Modi mwakopeka nawo matikito ndakopeka nawo kwambiri fondu matiki mene ndimamona usi ndi akhapatikito kuzima kumapanga usi zinthu zoti zosowa kwambiri zoti manotiri dasiyakalekale kumwa tikungokhala supanga ina chigyosa maganyu akuvuta ndi mwina usi akachilika mwadzi somo zikamugwera mbuya akamulondo zajala mwina zilitani zithandizako. Inuyo mukuyembekezera kuti ausi apikisana nawo chisankho chibwerachi apikisana nawo ndipo ndilishora apikisana nawo chisankho chimene chibwerachi ndithu chabwino tathokoza kwambiri. Amenewo ndithu ndi amayi amene achokera komwe ku Chigwiri dera lina ndithu la mumzinda wa Lilongwe. Nde chimene chikuchitika pakadali pano anthu afika ndithu koma tikuyembekezera kuti ausiwo afike pamalo pano kuti zonse ziyambe ndithu ndipo azimayi amene mwaona ayima malaini wosiyanasiyana pano pa masintha ground ayima ndithu kudikira mtsogoleri wa Chipani chimenechi cha Odya Zake alibe mulandu. Gogo ndakuona nitu mpaka nthawi itu mwayima pa line pamene pakuvina tabwera tayandikirani pang'ono ticheze nanu inu chakubweresani pano ndicha ine ndifuna zinthu zisinthe ndatopa inewo ndalama chambire kugwetsa ndiye umphayi ulukwanira dziko lonse umphayi mwati ndalama chiyambire akugwetsa ndalama boma sati tiganizirayi ndiye ine ndikuvutika ndiye ndikusakala kuti bwino boma ili lisinthe boma litiliti laujene mariyani ya gausi lindisinthe ndakhala zaka zambuyo zosalima sindimalima ndiye ndifuna kuti andisinthe ndizilima ndiyeno inuyo chiyembekezo chanu muime ndithu pamenepa muyang'ane ukamera kuti amalawi azikuonani kuti kodi
ngati ipange boma lizithandiza chifukwa ndavutika nthawi itali umavutika umagona ndi njala umaona afu umalemba anthu wene nosandilemba ndiye ine ndifuna kuti Odya Zake alibe mlandu atithandize dziko lino la Malawi ndikuvutika ndakuthokozani kwaka uma muli mchimwemwe zedi kwambiri ndipo ndasangalala kwambiri. oyamba inu kukhala muchipani kapena mbuyo muso mumathamangathamanga nayi tinali ku UTM anatithamangisa limodzi ndi abwana athu ndiye tinalondola abwana athu amayiko usi munjira ya basi kwako ndakwambira amayiko usi ngasi anathamangisidwa ndinatenga ife amayiko sinanga mukuti munathamangitsidwa nde timafuna tiziwe kuti munathamangitsidwa munjira yani akuziwa ndi ena ake a UTM yokuti thamangisa ifeyo usati ino kambano ayi anathamangisa a UTM anakuthamangisani bwanji akuziwa ndiwo a UTM kuti thamangisa ifeyo ndi mayiko usi ndefe tinalondola mayiko usi othamangisidwayo kuti tikhale nayi limodzi. mfundo zili zimene zakugwirani mtima kuti apa koma ndichita umenya chonchi ndikuthamangira kumeneko mfundo zandigwira apapa ndoti amayiko usi edi ndoti munthu oti wachikondi kwambiri ndipo amaonda wina aliyese olo kunyumba kwa malandira wina aliyese wamasanza ngati ine ndi malowa ineyo kunyumba kwa vice president kuchezana usabwinobwino no mistake ina iliyonse ndanona kale ndiyo sogolo yako zakuti thandiza ife ya Malawi edu chabwino ndathokoza kwambiri kapitirireni ndithu chisangalalo chanu tione kuti kodi zinthu ziyenda bwanji. Alex tikumachita choncho kuti wina akubwera apa wina akazungulire wina apite koso abwere tiuzane kuti kodi mkoke pandale pamene tikupita ku 16 September akuyenda ndithu motani. So mwina ndimangufuna ndidziwe wachezapo ndi anthu angapo kubva kwako wamvanji kapena chithunzi chomwe ubwera nacho nchotani? nkhani yayikulu ili pano zikuoneka kuti anthu akuyembekezera kuti amayiko usi ayima nawo pa 16 September amene anthu amayankhulira ndiye tikufuna timve kuti kodi amayiko usi pa 16 September pano ayima nawo nanga mukuyima nawo kumene akhale akuyima nawo ayima ngati ndani ayima ngati president ayima ngati running mate ayima ngati ndani kwenikweni komanso pa tiketi iti ndiye funso mwina lalikulu limene likhalepo tsiku la lero ndi limene lolo. Alex chabwino iyayi timufunse sonse zathu Jackson Chivukati Gondo kuti kodi nde zikhale bwanji technically timulondole nthawi yake komabe tifike uku tikunena kuti iyi ndi njira imene president kapena mtsogoleri wa Odya Zake alibe mlandu atakhale akufikira ndiye pano tikuyenda mosavuta uko ndithu kuli kuthitikana nimwitane mzanga uja Jackson Chivukati Gondo kuti kodi atiuzeko kuti kodi akuona bwanji Dr. Michael Usi ndi vice president wa dziko ndi wachiwiri kwa president Lazarus Chakwera kodi akubwera ndi iti ndi funso lomwe ndikufuna ndimve. Dickson Usi akubwera ndi iti ndi vice president komanso akuyambitsa Chipani akufuna athandizira Chakwera kapena amenewa ayima okha nzolankhula zawo zikubwera motani? nakamba kuyambirira kuja kuti Usi akuyenda kukhala ndi chinthu chimene chichititse Lazarus Chakwera ngati president wa Malawi Congress komanso ngati president wa dziko lino kuti akhale ndi chidi mwina chofuna kubwereza Usi ngati wachiwiri wawo. Ukudziwa kuti anabwera mu office menemu mwezi tingoti chaka chatha potsatira imfa ya Saulo Sililo ndiye panapati kupita ku chisankho nthawi imene Usi anawatenga ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM. Ku UTM kuja zidasokonekera zidakatukapo zidavuta panopa kodi ndi chani chimene Usi chingawachititse kuti Achakwera adzionabe kufunika mwa iwowo. Ndondomeko ina ndimene ndikuganizira ineyo kuti akamati akuganiza zokhudza mgwirizano a Congress kapena kuti IMCP ayang'anemo china chake mwa iwowo kodi athu atibweretserako voti ndeyowa kwambiri akuyang'ana iwo amene akuchoka nawo ku UTM chifukwa ngati wachiruka mtsogoleri wa chipani cha UTM mbuyomu ali ndi anthu awo amene amawakonda kapena kuti amene amamvana nawo alipo mpano. Sindikhala sodabwa kuona ena amene ali wa ku UTM
akubwera ku mgwirizano umene kapena ndondomeko imene mkuti Odya Zake alibe mlandu, chifukwa chonena kuti nawonso anali ndi anthu awo amene amawakhulupirira pa mfundo zawo. Ndi chachikulu chimene ine ndachiona nchakuti ausi akufuna apereke mwayi kwa achakwera kuti ine ndine munthu wofunika pa chisankho chikubwerachi, chifukwa ngati sangakhazikitse ndondomeko imeneyi kapena ngati chipani chimene chichi ndiye kuti zikhala zovuta, chifukwa patapati kudziwa kale imene zipani zikugwirira ntchito zake, aliyense akuyang'ana amene angakhale naye pa ulendo umenewo, chifukwa cha 50+1 mavoti oposatheka sungangowapeza mwayo wekha kuyenabe kukhala ndi ena amene akugwire mkono. Tinaona amene zinakhalira 2020 achakwera amene amatsogolera mgwirizano umenewo anali ndi zipani zosiyanasiyana zimene zidachititsa kuti athandizikire kuti apambane pa chisankho. Zina mwa zipani zinali UTM, Afodi, achina Mafunda anali menemo, achina Petra. Komano panopa kodi ndi chani chimene ayang'ana achakwera kuti abwerezenso ngati mtsogoleri wa dziko lino pa chisankho chimene akuyena kukhala ndi anthu osiyanasiyana kuti zipani zosiyanasiyana. Ndipo kwakukulu ausi afuna ayankhe kwa achakwera kuti ine ndinofunika pa ulendo umenewu, chifukwa nkhani yokhudza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko pa chisankho timayidziwa kumapetopeto, komano nkhani yoti munthu amene akutsogolera chipani amayang'ana kufunikira. Mchifukwa chake Peter Mutharika adaganiza kukatenga achilima amene anali ndi aspect kapena amene ali ndi gawo lalikulu corporate, anaona kuti uyuyu zindithandizira ineyo background yanga yandale ndi uyuyu wasamalondayo zikhala bwino lomwe. Chimodzimodzi achilima anatenga ausi, anaonabe mbali yawo ya zisudzo, kwa anthu amadziwa kuti ayi ndi azisudzo mwina ndi atengeyowa ngati amene amadzukira ngati amanganya, ndiye kuti anaonapo kufunikira kwawo pa nkhani yokhudza mmene angapezere mavoti pa chisankho. Ndiye kwakukulu kumakhala kuyang'ana kodi ndi ndani amene ndiyende naye amene andithandizire kuti ndipeze mavoti. Ndiye ndi zimene zochitika pano, ndiye aliyenseyo akuyang'ana magawo ngati amenewo. Mpaka panopa tikunena kuti kuli Odya Zake alibe mlandu, amene amagona malo amene ngosamalika bwino, chakudya chimene chikuoneka kuti yayi nchabwino chopatsa thanzi, amakhala kuti alibe mlandu. Mwina ndi zina mwa zomwe tingatanthauzire. Ndewo akuti ngodya zawo anakamba kumaliro kuphalombe kwa amuli kuti amene anandichosa mchipani cha UTM ndinani kodi alipo mpano. Nde mukamayang'ana zimene zikuchitika pakali pano 142 days kuti ipite kuchisankho, nde utha kuona kuti tiona zambiri. Ichi chinchiyambe chabe mpaka kuli mkoke pandali. So atingatitimiza apo mwatitimiza nayo chabwino. Dickson Chivwati Gondo amene kungofuna kutiunikirako kuti ayi kodi Dr. Michael Usa akuchokera kuti akubwera ndi ziti. Funso langa ndinali kuti kodi akubwera ndi iti Dr. Michael Usi. Iwo iyayi si munthu wachilendo pandale, anakhalapo 2018 ichi anabwera ndi Odya Zake alibe mlandu, anabwerako ndikukhala limodzi ndi achilima. Kenaka pano tikudziwa zoti akuyenda limodzi ndi Dr. Lazarus Chakwera. Ndiye tikhale ndithu tikuona tsogolo lawo pandale kuti liyende motani. Koma pano anjingawa ndi amene ndili ndi chikhulupiriro kuti ndomwe akuperekeza Dr. Michael Usi, ndiye kuti nyengo iliyonse akhale akufika pano. Koma iwo ndi wachiwiri kwa mtsogoleri, ndesi pasowa pano pakhale mbipiti wa galimoto zomwe zikhale zikubwera kumbuyo kwangaku. Malawi Camera.